Mae Cymru a'r Deyrnas Unedig wedi gosod nod o gyrraedd sero net erbyn 2050, sy'n golygu y byddwn yn tynnu mwy neu'r un faint o nwyon tŷ gwydr o'r atmosffer na'r hyn yr ydyn ni'n greu. Mae ffynonellau ynni adnewyddiadwy fel gwynt a solar yn dibynnu ar y tywydd i gynhyrchu trydan. Ar y llaw arall, gall niwclear barhau i redeg a chynhyrchu ynni mewn unrhyw dywydd. Mae angen niwclear fel rhan ddibynadwy a chyson o'r gymysgedd ynni. Ar hyn o bryd, mae pŵer niwclear yn gynrychioli tua 15 y cant o gymysgedd ynni'r Deyrnas Unedig. Ond, ar gyfartaledd, mae 40 y cant o'r cyfanswm yn dal i gael ei greu gan danwydd ffosil. Rhagwelir y bydd capasiti adnewyddiadwy'r Deyrnas Unedig yn cynhyddu'n ddramatig dros y degawd nesaf, oherwydd cynlluniau sydd eisioes ar y gweill i gynhyddu allbwn ynni gwynt ar y môr o 11 gigawat i 50 gigawat erbyn 2030. Yn y cyfamser, gallai capasiti solar dyfu pump gwaith, o 14 gigawat i tua 70 gigawat yn yr un cyfnod. Ar hyn o bryd, mae naw adweithydd pŵer niwclear yn gweithredu ar draws pedwar safle yn y Deyrnas Unedig. Ond, mae bron i hanner capasiti niwclear presennol y Deyrnas Unedig i fod i gael ei ddatgomisiynu erbyn 2030, a dim ond un orsaf newydd sydd wrthi'n cael ei adeiladu ar hyn o bryd. Os na fydd gorsafoedd pŵer niwclear newydd eraill yn cael eu hadeiladu, bydd capasiti niwclear y Deyrnas Unedig yn 2050 yn draean o'r hyn ydy o heddiw. Bydd unrhyw orsaf bŵer niwclear yn y dyfodol yn dibynnu ar dîm enfawr o bobl ymroddedig a medrus. Mae angen mwy o wyddonwyr a pheirianwyr yn y Deyrnas Unedig, ynghyd â hyrwyddo pynciau fel gwyddoniaeth a pheirianneg yn ein hysgolion i feithrin doniau lleol. Drwy gofleiddio pŵer niwclear a'i integreiddio â ffynhonnellau ynni adnewyddiadwy eraill, gallwn greu rhwydwaith ynni amrywiol a chadarn.